Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat RSU Haji Medan. Sebagian besar penularan penyakit terjadi melalui tangan tanpa disadari. Dengan membiasakan cuci tangan dengan baik dan benar, maka kita akan terhindar dari penyebaran penyakit. 6 langkah cuci tangan sesuai standar WHO dapat dilakukan dengan 2 cara. Pertama, dengan air mengalir selama 40 hingga 60 detik. Kedua, dengan cairan antiseptik berbasis alkohol selama 20 hingga 30 detik. Lalu, bagaimanakah cuci tangan yang baik dan benar? Mari kita simak video berikut. Mari kita cuci tangan. 6 langkah berurutan. Basahi dulu dengan air. Beri sabun baru mulai. Gosok 2 telapak tangan. Gosok punggung tangan kiri. Gosok punggung tangan kanan. Juga telapak dan sela jari. 2 tangan kuncikan, jari saling bertemu. Pelan ikut gerakan biar semua jadi tahu. Ibu jari kiri gosokkan memutar. Ibu jari kanan juga gosok memutar. Ujung jari kanan putarkan di telapak. Ujung jari kiri putarkan menyusul cepat. Bilas air mengalir. Keringkan dengan sempurna. Sekarang tangan sudah bersih. Siap sehat, PPI dan gembira. 5 momen cuci tangan. 1. Sebelum kontak dengan pasien. 2. Sebelum melakukan tindakan aseptik. 3. Setelah terkena cairan tubuh dan darah pasien. 4. Setelah kontak dengan pasien. 5. Setelah kontak dengan lingkungan pasien. Lalu, bagaimana dengan etika batuk? Jika sedang batuk, gunakan masker. Jika tidak memakai masker, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Atau, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jangan lupa membuang masker bekas atau tisu bekas di tempat sampah. Lalu cuci tangan ya. Itulah penjelasan dan tutorial mengenai 6 langkah cuci tangan serta 5 momen cuci tangan dan etika batuk. Hidup lebih sehat dan bebas infeksi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.